Isifiso sikaShumo. Inganekwane ibhalwe nguNomsa Mlambo. Imfanekiso yenzwa nguKudzi Chiweshe. Ilizwi ngelikaDauma Vimbiso Chiwereva. Ngelinye ilanga uShumo evela esikolo wafika endlini izihlathi zigcwele inyembezi zigeleza. Ngicela ukuba lomama nxa ngingakhula. Wakhuleka uShumo ngezwi elaliqhuqha. Zonke indawo ayezikhangela wayebona abanye abantwana belabomama babo bezijabulela bezikholisela. Ngicela ukuba lomama nxa ngingakhula. Wakhangela ezulwini ephindaphinda njalo nje ebuza umbuzo owodwa kokuphela. Sonke isikhathi ecela, ubabakhe wayemtshela ethi, Umama ulaye mntanami, loba engasekho lapha emhlabeni, uyisibonelo lesifanekiso sothando lwethu. Umoya wakhe uhlezi ukhona ulathi sonke isikhathi. Uhlala udanile sonke isikhathi, njalo ngiyakuzwisisa lokho mntanami. Kodwa hlala ukwazi ukuthi wayekuthanda. Umama ulaye wakuthwala esiswini sakhe wakondla, wakunika impilo ukuze ukhule. Yonke indawo oyihambayo uhlala elawe, uhamba ngamandla ngothando langosizi lwakhe. Nxa ufuna ukumbona okwesikhatshana, zikhangele esibukweni ubone ubuhle. Uhlekelela njengaye. Lo mnewenu ulamehlo akhe. Uthando ulalo oluningi okwamagama njalo lwenele. Akula lutho olwasalelayo ekudalweni kwakho mntanami. Amazwi kababakhe ayenza wahlekelela uShumo, inhliziyo yakhe yagcwala uthando olubanzi. Wamgagadlela kakhulu ngamandla, inhliziyo yakhe yatshaya okwengoma. Kunjalo uShumo uyagijimela esibukweni sikhathi sonke azinyenyezele athi, Yimi umama, uhlala elami, ngizambona ngelinye ilanga.